السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala yang telah memberikan limpah nikmat serta karunia-Nyo kepada kita nan basamo. Alhamdulillah, Allah berikan nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat kesehatan kepada kita, sehingga kita masih bisa hadir melaksanakan salat subuh berjamaah di surau kito Nurul Jihad. Salawat dan salam kito kirimkan kapado arwah junjuang kito, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tauladan kito, panutan kito dalam menjalani hidup dan kehidupan. Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah. Kito lanjutkan kajian awak subuah kini, membahas kitab fikih, kitab I'anatut Talibin. Masuak kini faidatun, faidah. Masih seputar sembelih menyembelih. Menyembelih hewan. Panjang juo kaji tentang menyembelih hewan. Ko kaji dabiah mandabiah leh. Masih dabiah mandabiah. من ذبح تقربا لله تعالى لدفع شر الجن عنه لم يحرم. Siapa yang menyembelih, mandabiah, ambo manjabiah ado tu, manjabiah tu, menyembelih, mandabiah. Niatnyo adalah taqarrub karena Allah, mendekatkan diri karena Allah, tamasuak untuk menolak kejahatan jin darinya, lam yahrum. Itu ndak haram tu. Kalau ndak haram, berarti halal. Jadi, kalau awak menyembelih hewan, tujuan awak untuk mendekatkan diri kepada Allah, tatolak lo bahaya kejahatan-kejahatan jin, nah, itu ndak haram tu doh. Tapi, au biqasdihim, kalau sangajonyo adolah sangajo untuak, anu tu, untuak mandapekan, dengan nyo sembelih hewan tu nyo jadi saji-sajian. Nyo niakan ko ado ka datang lo, bak dabiah ko, bak sembelih ko, bisa terhindar wak dari jin, kemudian, alai, macam-macam lah. Kalau ado yang niat dan maksudnyo untuk itu, itu adalah harum, haram. Tu, ya. Kalau nyo mandabiahnyo tu adolah untuk takarub karano Allah, bukan dek nyo dabiah ayam ko, kemudian tatolak dek kasadoe beko dengan jin-jin ko, luponyo untuk mendekatkan diri kepada Allah, itu haram tu. Nyo inti lo tantu adalah tetap takarub lillah. Mambueknyo manjadi tidak haram itu, nyo untuk mendekatkan diri kepada Allah, dan boleh juo untuk menolak kejahatan-kejahatan jin darinya. Itu yang tidak haram. Tapi kalau sangajonyo hanyo untuk anu sajo, untuk manyabiah tu, jin nan disangajo. Untuk persembahan. Itu ndak buliah. Dengan awak sembelih ko, ako sebagai persembahan kepada jin ko, ceh. Dengan adonyo bakawan jo jin, salasai dek, ceh. Itu kalau syirik namo itu. Itu ni ndak buliah. Tapi kalau nyo manyambelih tradisinyo, awak manyambelih ka rumah tu, badarahan dulu namonyo. Tapi kalau seandainyo niatnyo adolah untuak sangajonyo jin nyo maksud, nah, itu haram. Itu tanyolah dulu sia namo marabiah ayam tu. Makasuik apo makasuik, eh? Itu kan untuak samba do urang awak. Nan marabiah ayam, ungku lo dah suruah rabiah ayam je. Rabiah ayam ungku. Ungku ado macam itu tetap takarub kapado Allah. Nah, urang nan marabiah adolah untuk tetap mambacokan asma Allah. Jadi kalau kita misalnya, walaupun untuk, apa namanya kan, ya, tradisi di awak tu kan, kalau bangun rumah, atau apa, didarahi, gitu kan. Tapi kalau waktu awak marabiah tu dengan nama Allah, itu kan sah. Sah, ya kan, kalau dengan nama Allah kan apa ada? Hah? Kalau tumbalnyo dibuang ko, ayam itu dirabiahan untuak makan, untuak ado urang pas waktu malatakan batu tu, mangali paumahan. Mangali paumahan tu ayamnyo ndak nyo jadian saji-sajian doh. Maksud saji-sajian, bangkai ayam itu. Ko ayamnyo dirabiahan, barabiah pakai asma Allah, digulai lo ayamnyo. Dimakan lo. Nah, jadi kan tu namonyo dalam bahaso hadis kan firasat. Firasat ambo nan rumah ambo tu cukuik di abak ambo tu. Macam-macam namonyo kan. Basi sia tu. Mikir sampai, iyolah, di awak kan bangun rumah, awak doa awak di rumah tu aman awak, kemudian sanang awak berkeluarga, baranak-ranak, kemudian disinari dengan baca Quran, bisa berlindung. Itu. Termasuk malakekan apo tu, Bu? Kadang kan ado di pintu-pintu tu dilakekan tu kan kayak tulisan ayat, di pintu angin, di situ. Termasuk itu tu. Ndak. Kalau iko kan manyambiah, mandabiah ko. Mandabiah. Yang nama. Kalau nyo mambaco doa kan buliah nyo. Urang ka balayia nyo baco lo, "U'idzu biwajhillahi tammah." Wah, baco kan mambaco anu tu nyo, mambaco doa berselindung kepada Allah dari godaan-godaan setan kan itu sudah itu. Kan seluruh penjuru-penjuru pintu awak ko nan balubang-balubang tu, kan dalam asumsinyo tu kan tampek murah akses, akses segalo macam, termasuk setan. Masuk di diri awak sado nan balubang-balubang tu, itu tampek masuk akses setan. Boleh awak mambaco doa. Dia sebenarnya ndak, eh? Kalau dulu ketek-ketek, kapalo, apo, harimau. Kapalo kambiang, eh? Kapalo kabau balatan di paran gitu. Apa tu? Apo motif, eh? Apo niat, eh? Kan baliakkan niat tu. Kalau seandainya sekedar hiasan, variasi, anu nyo, ndak ado masalah. Kan segala sesuatu tu tagantuang lai tujuannyo tu apo. Ko kan di siko disabuiknyo adalah au biqasdihim. Kalau sangajonyo adolah untuak sasajian kapado setan, sambalihannyo tu sangajo setan indak bertakarub kapado Allah, haram sambalihannyo tu. Jadilah sambalihannyo tu adolah bangkai namonyo. Yang penting kita nyembelihnya itu atas nama Allah. Menyembelihnya atas nama Allah, halal. Kemudian tujuan awak menyembelihnyo kan ado lo urang menyembelih tu, tujuannyo nyo untuak takarub, ndak ka Allah doh, ka jin. Kalau takarubnyo mendekatkan dirinyo ka jin, itu menjadi haram. Dan hasil semblihannyo tu menjadi bangkai. Berarti, pertamo, kalau menyembelih, sembelihnyo tentu atas nama Allah. Kalau lai ateh nama Allah, halal. Kalau sangajonyo, inyo dalam utak niaik, inyo manabiah sorang. Tu panganai tujuannyo babeda, tu manjadi haram. Tapi kalau lai mintak tolong, kadang-kadang kan manabiah ayam tu urang kampuang awak, kan mintak tuah lo ka ungku lo banuan. Ambo sampai sajak kenek-kenek dulu, acok lo nabiah-nabiah ayam tu. Tapi nabiah ayam je, pandai sorang je, awak sabananyo takuik jo darah mah. Tapi balai, alah nabiah lah. Misalnyo iko, Ngku. Misalnyo awak mambuek suatu bangunan, biasonyo ko di itu, di kaki-kaki bukik, Iyo. Dakek rimbo, iyo, kan memang banyak jin-jin. Jadi ada suatu tempat itu memang ndak bisa dilatakan batu pakai semen, itu ndak bisa, ndak bisa beku. Jadi mandatang lah ka salah satu tukang, pekerja, atau ka awak. Iko rumah den. Tolong ganti. Ganti, kok jo kambiang lah diminta, sagalo macam. Nah, kalau tukang ko kan nyo ndak namuah karajo, kalau ado taniayo ko, Bu. Mati ko den beko ko ado lah lupo, kan? Ah, tolonglah ibu, agiah, anu ko, kandak ko. Jadi awak kan serba salah tu. Kalau indak, tukang ndak namuah karajo. Iyo. Awak pun sabananyo di ati awak ndak ado hal untuak itu doh. Ah, oke lah. Tapi cubolah negosiasinyo, kalau lai datang tu nyo, agiah lah ayam. Taruih. Ah, tu. Sudah negosiasi, ah. Lai namuah ndak, diagiah ayam, siapo ndak? Kalau ndak namuah diagiah ayam, tu garam den agiah, kan? Ah, tu ndak tahu lah awak, atau memang Aja we. Aja we. Antah tukang ko misalnyo beraudiensi jo siko. Audiensi. Ah, jadilah, bisuak juo lah ditanyoan, ah, bialah awak tunggu awak 2 hari, 3 hari ko, Bu, cek. Kan, aku lah datang, iko tukang nan nio tu. Ah, jadilah. Ah, jadi, Bang. Oh, iyo lah, ayam, Bu, ceknyo. Ah, jadilah. Boleh lagi ayam. Memang awak yang mandabiah, Angku. Ambo, yo, misalnyo gitu, ah, didabiah dek awak, memang dengan namo Allah, terserah inyo lah. Ayam tu kama agiahnyo, dimakan dek tukang atau ka sasajian tu? Ambo mandabiahnyo makan tu, antah dimakan tukang dak tu. Tapi seandainyo awak lah mandabiah, beko tukang yang mamakan, apo itu masih sah? Nah, nan hasil sembelihan yang disembelih oleh muslim dengan membacakan kalimat, nama asma Allah, hasil sembelihannyo jaleh halal. Nah, ciek tu ah. Lalu kemudian, niat awak, kalau niat awak ado sesembelihan itu untuk menyelesaikan urusan awak jo makhluk lain, itu menjadi, anu, menjadi masalah, menjadi syirik. Ah, urusannyo ndak ado, buang anu tu, tu lai. Pertanyaannyo, kecenderungan mancari contoh dulu pilem tu, pilem anak-anak ambo kenek tu, ah. Ah, tu. Adolah lalawak pakai sajian, dimakannyo sasajian tu di batang kayu tu, makannyo lamak deh. Abih barang tu tadi. Kecek urang ko lah ditarimo lo, anu kecek. Lah ditarimo doa. Nah, sajian-sajiannyo. Padahal anak nan lewat sinan dipupuah, eh. Yo, kadang kan awak sabananyo, awak ndak picayo. Mukasuiknyo, awak untuak baa bisa salasai se karajo. Ya, jadi memang kan ado jo fakta-fakta tertentu, hal-hal seperti itu, entah yang fakta, anu ya, kan, makhluk yang gaib lah, ado terganggu tampeknyo, segalo macamnyo. Ah, rato-rato kan, seperti ado, anu tu, Jambatan Sikabu tu, ah, cek urang tu. Ah, kan anu-anu, cek kan. Harus ndak bisa diganggu di situ, harus dialihan dan segalo macamnyo. Ah, awak kan, itu kan sifatnyo, apo namo tu, abstrak. Ndak bisa awak manuanyo tu, antaro ada dan tiada itu. Ah, dikecekan ado tu mah terpental-pental urang deh, tacampak urang deh. Ya, kenyataannyo dikecekan ndak ado, memang ambo tu indak namuah, oh, beku semen jo pasir tu. Ah, tapi setelah apo tu, ah, karehnyo. Ah, antara itu kan jo picayo, kenyataannyo. Ah, tu keceknyo mamangnyo minta ganti rumahnyo koma di siko keceknyo. Ah, jadi kalau rumah ambo ko dianuan, ndak ambo, kalau ndak, ndak ambo pai doh kalau ndak diganti. Soalnyo lah payah ambo mambangun istana tu, keceknyo. Ambo memang pengalaman ambo ko mambuek kandang ayam di kaki rimbo, kaki bukik. Ah, jadi, ya, itulah anunyo, dimintaknyo. Ah, sajak lah apo tu, aman tukang karajo ko ndak, nan ko lah anak buahnyo, nan sagalo lah. Jadi, di ambo asal karajo tukang ko salasai, ambo ndak antaro picayo jo indak ajo, setelah ambo dia. Ah, tapi yo, nyo ndak pandai dabiah, dabiah, Bu, je. Tu yang ambo dabiah, tapi ambo mandabiah dengan nama Allah. Ya. Bukan dek karano nama, dek karano jin itu. Tapi ndak ado ibu tanyo doh, ayam ko kama latak sudah tu lai tu. Ndak ado, ambo ndak. Ah, tu aja ambo kan, tu ndak tahu ambo doh kalau tukang tu kama dibawa itu. Kasih, ya. Ya, artinyo bagi awak, partamo, sambalihan maksudnyo adalah untuk bertakarub kepada Allah dengan menyebutkan nama Allah, sambalihanyo tu halal. Dan kemudian dimakan dagiangnyo halal. Tapi kalau seandainyo sambalihanyo itu sangajonyo adalah untuk sebaliknya, kaji nyo bakawan nyo, sambelihannyo tu tidak halal dan dagiangnyo tu disebut menjadi bangkai. Lalu kalau terkait dengan kasus-kasus yang seperti tadi, itu kembali kepada niat. Baliak kapado niatnyo. Kalau seandainyo ado yang menemukan secara langsung, ya, ya langsung tu kan lah data sekunder namo itu. Ndak ibuk lo nan anu dah kan. Kan ndak lo bisa lo awak menguji kebenarannyo doh. Sabab memang ado juo itu, ya, dalam tanda kutip, mainan atau baa lah, tibo dinyo ndak nyo anu je, namuah je si Min ko je. Tapi kalau lah salasai tu, anu lo deh. Nyo sabantuak sugesti lo kadang-kadang. Ado sugesti. Kemudian, yang pasti, hal-hal yang sifatnyo seperti itu, yakinkanlah tempat berlindung awak kepada Allah. Nyo Allah kasadonyo, "Wa ufawwidu amri ilallah, fallahu khairun hafiza." Aku serahkan segala urusanku kepada Allah, dan Allah lah sebaik-baik orang yang menjaga. Ka situ latak e. Kalau yang ekstrim bana sampai menyediakan menu tertentu kepada makhluk gaib tu, itu dianggap tidak boleh. Anu, manga awak namo makhluk gaib, apo namo awak beriman kepada yang gaib, iya. Tapi menyediakan sesuatu yang benda nyata, kemudian diserahkan sebagai sajian-sajian kepada sesuatu yang tidak nyata, itu dianggap tidak masuk akal. Tapi hukumnyo ambo manyambelih tu, Pak? Ndak ado masalah, ibuk Nabiah dah. Ibuk Nabiah dia aja. Ya, maksudnyo, urang ko yang maminta, ambo bukan dek karano setan tu, tapi karano urang ko ndak karajo, Bu. Iyo, ibuk manabiah ndak ado masalah, dagiang nan ibuk sambelih tadi halal. Kan lai mendekatkan diri kepada Allah, menyebut nama Allah, halal. Ndak ado masalah tu. Iyo. Tu mako hasil sambelih waktu tadi dimakan atau ndak dimakan dek urang tu tadi, tu inyo lo latak lai. Jadi ibuk manabiah kan lah. Kan niat wan ado untuak manuan setan-setan tu ka rumah. Tapi kan di siko disabuikan juo, kalau takarub karena Allah, termasuk menolak kejahatan-kejahatan setan darinya, itu juga tidak ada masalah. Kan tetap ado niatnyo takarub kepada Allah. Cubo wak caliak penjelasan di dalamnyo. Jadi, siapa menyembelih satu ibil, sapi, ghanam, takarub kepada Allah, arti dengan sengaja bertakarub dan beribadah karena Allah, hal keadaan esanya Allah. Apa maksudnya lidaf'i syarril jinni anhu, menolak kejahatan jin darinya, itu ilat menyembelih. Ada alasan menyembelih, ada menyembelih takarub bagi karena bahwa Allah Subhanahu wa Taala memadai bahwa orang yang menyembelih akan menolak kejahatan jin, arti tidak haram sembelihannya. Jadi sembelihannya suci, karena sembelihannya tetap karena Allah, tidak karena lain Allah. Sembelihan ibu tadi tetap suci. Tidak ada masalah, halal. Boleh. Iyo. Kan intinya takarub kepada Allah. Kemudian kalau lah bertakarub kepada Allah, alah, terlindung awak dari sagalo setan-setan, jin-jin tu tadi. Nyo kan jin ko sendiri kan banyak. Jin ko nyo kan kekal. Nyo ndak diimbo je jin tu. Di sekitar awak ko ado jin ko. Tapi jin tu kan ndak berbentuk dalam bentuk fisik. Kalau lah jin tu berbentuk fisik takah awak ko, lah panuah dunia ko. Yo panuah sadoe. Nyo bakambang-kambang tu, baranak-ranak, batingkek-tingkek lo. Ado lo klasifikasi jin ko. Baranak-ranak pakai strata lo, yang eselon 2, eselon 1, eselon 3. Pakai eselon, eselon nering lo. Kemudian S1, S2, ado lo kiai, ungku. Ado tingkat, hah? Ado profesor. Tagantung masing-masing tingkatan awak ko. Jin ko, nyo profesional. Kalau iko tingkatannyo, didistribusikanlah penggoda. Ko tingkatannyo ko. Ko levelnyo ko anak bawang, anak bawang lah diagiahnyo ko. Diagiah, hah? Gembel cukuik. Jadi, diagiahan tandingan anunyo. Nah. Maaf, jadi di luar konteks. Nah. Jin tu kasat mata, gitu kan. Jadi, inyo tu kasat mata marasuk ka awak tu, berarti ambo pun jadi baa. Marasuk ka awak ko, apo mukasuiknyo ko? Kasatnyo tu baa mukasuik. Jadi, inyo kan ndak, awak ndak tahu doh, kini ko bakaliaran jin dakek awak ko. Ah, tapi inyo masuak ka awak tu, apo itu iyo jin yang masuak atau sifat manusianyo yang seperti itu? Kadang-kadang awak mancari bukan jin. Yo, urang karasukan tu memang ado yang masuak. Karasukan tu kan ado yang masuak ka dalam tu. Ambo mancaliak ado santri, katiko masih pondok mah tu. Cewek, tapi suaro nan kalua tu bukan cewek lai, cowok. Kuaik ditendang lamari. Energi itulah anu lai, beda, bukan dirinyo sandiri. Lah kaluanyo tu, latiah lai tu. Jadi fisik iko dikendalikan oleh makhluk luar, makhluk lain. Itu kan urang-urang yang kosong namo itu. Lah, anu lah, alah namo tu, yo. Kadang kan ado yang katonyo yang lah lamo bersemayam di tubuh urang tu. Iko di, apo namo tu? Apo namonyo tu yang dibacakan ayat-ayat tu, nyo kalua. Yo, mangkonyo intinyo satio nan balubang-balubang tu dibarasiahan. Kalau anu kuok awak ditutuik muncuang awak. Kalau indak masuak jin tu. Iyo, memang iyo masuak, eh. Kan ado di diri awak ko alaqatus sauda. Ado lo markasnyo di dalam diri awak tu. Tampek gantuang-gantuang ibilih setan tu. Nyo rapek lo di dalam tu. Ka sumbayang awak tu nyo rapek, awak ko namuah ko doh baa awak anu agak itu. Ha, ni gaduah. Eh, berang je. Ado, pokoknyo ado markas, eh. Ado posko di dalam. Awak ndak tahu, itu kan sifatnyo abstrak, gaib. Tapi bahwa awak harus memproteksi dengan perilaku-perilaku tertentu, kan dituntun lalu melalui hadis. Mangko, Nah, Ustaz Danu tu kan acok di TV tu mangaluan jin dari anu. Iyo, nyo kan ado dalam diri awak tu. Ado nyo jin kan jan dianggap buruk, sudah ado jin muslim, ado jin nan elok, eh. Bersahabat jo awak, berdamai dengan awak. Mangko Allah Taala tu mangecekan, "Wa ma khalaqtul jinna." Jin yang pertamo, wal insa, diciptaan jin dan manusia, jin ko seyogianyo tu adalah beribadah. Nyo jin yang bakawan samonyo makhluk, jin ko, dasarnyo adalah jin, tapi ado jin levelnyo setan, ado levelnyo ibilih. Hah? Iyo. Nyo jin ko anu lo, tapi ado komandan yang spesifik karakternyo karakter setan, karakter iblis. Itu. Jadi, ado urang yang katonyo kawin dengan jin, jin ular atau alah namonyo sampai baranak, anaknyo dari Iyo, jin tu ado, jin tu ado disabuik dalam Al-Quran. Memang ado tu yang kawin tu. Ah, nan kawin tu entahlah tu, baa kawin tu lah. Awak lo nampak. Alo lo kanai undang pada jin tu kawin. Wallahu alam lah. Jadi kasat matonyo lah kawin jo sia umuanyo jin tu lah. Ndak ado, jin jo laki-laki lain nyo kawin tu mah. Tu lah jin ni ciek lai. Ado lo manusia nan baparangai jo jin buruak. Ha, baparangai jo kayak setan, kayak iblis. Ado juo. Kecek. Iyo, di iduik ko sado kadang-kadang banyak, mohon maaf lah. Ndak jujur, rekayasa. Ah, keceknyo, nyo polisi tu hamil surang, kan ado lo sempat viral mah. Ah, nyo hamil surang aja, cek. Tahak, cek, hamil surang dek ai. Pasti ado laki-laki kiro ditelusuri, ado urang lain, eh. Kayak Nabi, kayak Siti Maryam lo, kayak. Nah, jadi hal-hal seperti itu, awak kan di dalam surek Al-Quran kan ado surek jin. Jin tu ado. Nah, lalu kemudian ditegaskan juo, jin itu sendiri adalah makhluk yang diciptakan, tujuannyo adalah untuk beribadah juo kepada Allah. Aia yang iduik sesorang tu buah, taringai. Iduik je iyo. Iduik je iyo. Nyo kan ado banyak nan tadadang. Kadang-kadang halusinasi awak. Kadang-kadang diiduiknyo dek urang awak ndak tahu. Awak tantu bicara logika anu, gitu kan. Tu takajuik sih, kok iduik je iyo sorang ko, cek. Ah, runut dari anu awak lai. Tantu paralu awak, anu awak tracking lah, cross check. Karano perasaan awak tu sendiri, pikiran awak, perasaan awak, kadang mambawa sesuatu, kadang-kadang awak lah berasumsi je sakali. Kadang-kadang, ya itulah, mungkin tarang aja, iya. Kok iduik je iyo sorang ko. Apolai didramatisir oleh filem. Utak awak ko kan dicuci di Indonesia ko, filem Indonesia ko tetap paling banyak filem hantu gitu ah. Nah, filem hantu nan paling banyak. Liek duo je filem ujung-ujung lai. Ah, filem-filem itulah banyak. Antah iyo antah indak. Nah, ko mau kejadian tu, ambo sendiri mengalami. Ah, tu. Saat ambo dulu masih, waktu dinas, ambo sering karajo ko sorang-sorang, kalau lah habis kantor ko masih banyak karajo, ambo tetap karajo. Jadi, ko lah, ado ambo kejadian yang ambo saksikan dua kali lah. Pertama, selesai ambo karajo, komputer tu ambo matikan, kursi ambo rapikan, ruangan ambo kunci. Yo. Ah, ambo mau memastikan, ruangan ambo kunci. Bisuak pagi, ambo ka kantua, mambuka ruangan, komputer iduik, nan namonyo kursi, sinan ciek, siko ciek. Wah, itu kecek ambo manonton mungkin. Jadi kawan-kawan, ah, caliak ko, caliak lah ko. Tadi ko di anu ko, Barapian. Dirapikan, akhirnya dah nampak, komputer iduik. CCTV lah. Ah, iyo. Ah, sudah tu pernah sakali asik ambo karajo asik gitu, ha. Biaso awak kan ado iPhone di bawah. Ka masing-masing ka anu tu. Ado yang nelpon. Ah, ambo ambiak lo. Pulang lai kecek. Ah, pikir itu yang ngecek tu suami ambo. Tapi kok dari bawah, iPhone di bawah. Tu, jadi ambo lah anu sajo, oh, ya, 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 pulang kan. Pulang tu, ado nan duduak, ambo pikir itu, anu, petugas satpam. Tapi nyo balakang sajo gitu, ha. Jadi ambo pikir, kok si Ali ko sorang, manga ko ndak solat ko, ambo kan. Terus pikir ambo kan, ndak, ndak, ndak. Itu ambo alami tu. Nah, jadi memang hal-hal nan jin ko ado. Jin ko ado. Urang kanai impik jin ko ado. Diimpik dek jin ado. Ambo di kantua ambo pernah dulu di Padang. Sapanjang, ya, auranyo tu aura gelap, dingin, kamudian ko sagalo macamnyo, rato-ratonyo banyak tingga di situ. Ambo sudah pernah lalok di situ, di ruangan itu, mangko kawan pun marasoan aura berbeda. Panek-panek badan deh. Panek-panek, asumsinyo tu, yo, awak sudah dikatuak, diimpik, aduh, kawan ni ndak bisa manga-manga, kan. Pernah, ado lo pindah kantua rumah lamo lo. Itu memang kami bunyian kaset, termasuk di kantua Baznas kini ko ado ruangan anu, kan, apo, gudang-gudang babarasihan, bajadian musala. Memang baiduik ni pangalaman ambo di Jambi, ruang-ruang tu baiduik, kaset ngaji tu 2 hari, 3 hari. Memang auranyo tu segar lai, anu, lari pun tangguang lantiang ganti. Kawan-kawan ambo keceknyo ado mancaliak atau samacam, dek awak ndak mancaliak doh. Ndak nampak doh, ado, balega-lega lari-lari je, cek. Makhluk yang jin itu ado. Ada yang diberikan kesempatan untuk mancaliak, ado nan indak. Nya kadang-kadang utak awak tersugesti je. Nya kadang-kadang bantuak tonggak, bantuak urang, bantuak. Padahal nyo ndak ado apo-apo dah. Kalau mancaliak sekilas. Yo, kalau mancaliak sekilas. Kalau mancaliak sekali dua kali, ado itu tu. Ndak ado. Yo. Nyo kucaliak salayang aja utak awak lah tahu rana. Ah. Salayang tu. Anak-anak indigo tu kan. Ah. Iyo. Ado yang punya kemampuan untuk itu. Yo, beko caliak kan nampak, yo, badebat, bacakak, yo, beko. Jadi, panuah dunia ko. Jadi, intinya adalah, ko nak jadi kaji manjabiah ko leh. Ko kaji jin. Nah, intinya adalah bahwa Dulu waktu ambo kuliah tu memang ambo mambaco jo bali buku, namo tu di lauik tu, di tatangah lauik tu, namo istilah? Segitiga Bermuda. Pokoknyo di dakek matahari dulu di Padang tu, di bawah matahari, babali buku nan taba-taba nyo murah. Macam-macam baliau, pokok jin-jin yang anu tu lah. Ya dulu lagi sarang masih candu mambaco macam-macam tu tantang masalah jin ko. Ha, kalau ado lo kapa lewat di situ, dibawo ka kama-kama, ado lo makhluk, ado lo daerah di dalam suatu anu, cik, kawasan. Kayak film tu lah. Nah, intinya adalah jin itu sendiri ada dan itu dinyatakan dalam Al-Quran. Bahkan ada satu surat, nama suratnya adalah surat jin. Jin iko bukan harus ditakuti, tapi adalah untuk diketahui bahwa dia adalah makhluk Allah. Levelnyo ado juo. Inyo kelas-kelas jin, jenis-jenis jin, tapi perilakunyo adalah setan. Inyo adalah iblis. Kalau awak caliak dari kaji, yang iblis ko sendiri, inyo tetap mengakui Allah Tuhannyo. Ndak ado yang iblis ko yang bertuhan kepada yang lainnyo, tetap nyo punyo pengetahuan. Mangko disabuik, "Innal alima la ya'malu bi ilmihi fahuwa iblisun sawa." Siapa orang yang alim, orang yang berilmu, yang tidak beramal dengan ilmunya, maka dia dimasukkan kategori iblis. Jadi, iblis itu sendiri dia alim, dia berilmu. Soal ilmu, banyak orang cadiak, banyak orang berilmu tapi ndak beramal di ilmu, itu iblis. Mangko disabuikan, "Al-ilmu bila amalin kasyajaratin bila samaratin." Kalau ilmu tanpa amal, sama seperti pohon tanpa buah. A pohon nan ndak babuah? Ai, ndak ado guno, ai, kan nan ka dinikmati tu kan buah, ai. Wak tanam rambutan, ado wak nan ka ambiak. Daun e je, dak mambiak sarok je atau buah, ai. Mangko dicontohan bahwa kalau berilmu tapi ndak ado amalnyo, itu anu, seperti pohon tanpa buah. Tapi kalau beramal tanpa ilmu, nah, itu nan konyol lo. Sembarang je dia beramal, nah, itu lebih parah lo lai. Nah, intinya adalah bahwa ada makhluk Allah yang bernama jin, dan itu lebih duluan penyebutannya daripada manusia. Ini lebih duluan. Hanya diciptakan duluan. "Wa ma khalaqtul jinna," Aku ciptakan jin. Di dalam jin tu ado jenisnyo, termasuk bilih. Itu setan tu kan pribadi itu, sikapnyo. Awak manusia, gua. Ado juo manusia berhati iblis, ya kan, ado judul itu. Ha, manusia. Hah? Ya, pokoknyo parangai-parangai ibilih lah itu. Jadi, ado lo nan manusia berhati setan. Nauzubillah min zalik. Mamatian ubek lah lai. Mamatian ubek. Ubek ko rancak dimatian panyakik e. Panyakik dimatian. Sarek e. Bantan ka ma? Ka dukun. Manga ka dukun mah, ka ungku je lagi kan, awak makan tu mah. Manga ka dukun lagi kan. Ya, karano ka dukun tu dah jadi masalah. Nah, bagiah lo. Hah? Yo, bapantang ko baso awak e kan anu namo e ko, samo tak ka dokter. Ka dokter wak, ndak buliah makan iko, akibatnyo iko sagalo macam. Mangkonyo, kalau lah ka barubek, ko berang dukun ka awak. Nan ka barubek yo ka tabib lah, ka yang punyo legalitas untuk itu. Jan berperilaku yang irasional. Ndak masuk akal. Bahwa kemudian definisi dukun nyo ndak sado dukun lo nan salah tu. Tapi kalau analisa anunyo tu, pembahasannyo tu adalah syirik, itu ndak buliah. Bahwa kemudian ado syaratnyo buek, syarat tu kan babuek. Kan dibuek je tu, tu. Kok amuah awak mamanuahi syarat tu, silahkan sajo. Contoh, ado nan barubek. Ah, kemudian, dengan sugestinyo barubek ka situ, kan bisa jo cegak. Jan pandai-pandainyo aja. Iyo. Itu kan meyakinkan. Mohon maaf lah, mohon maaf. Itu namonyo urang membangun branding image. Branding image tu contoh takah ka ambo. Ambo kini ko. Datang Da Dores ka ambo. Ko, ambo sakik, iko sagalo macam eh. Cek ambo, Da Dores minum aia putiah, kemudian minum iko, iko sagalo macam eh. Pado saat ambo manyarankan itu, kemudian dilakukan oleh Da Dores, diagiah kesembuhan oleh Allah Taala. Tu dek Da Dores pulo, alhamdulillah, Ngku, cegak ambo dek e, iko sagalo macam e, ambo agiahan, diagiahan lah sabagai tarimo kasih e, ko ayam lah namo e. Kemudian, urang bacarito, "Baa Dores cegak?" "Yo, ambo baubek ka Ngku tu," cek. Tu asa e, diagiah ko, kemudian sudah tu ambo agiah nu lai, cek. Mulai terbangun kepercayaan, ambo peneliti tentang itu, trust. Terbangun kepercayaan, itu kan, apo namo, persepsi urang lain aja tu. Lah, yakinnyo urang ka sado lai. Yakinnyo sado lai. Ah, tu dibuek lo lah sasarek nan manusia ko nan punyo anu jo, ah, ko peluang ko mah. Ah, dibuek sarek, tantu nan ka mauntuang lo je. Dinaiak iko, iko sagalo macam. Jankan itu lah, yang oknum dokter profesional pun, ado yang cek rapid test, ado cucuan, nan palsu kan nyo agiah. Kan macam-macam utak manusia yang anu, kan ado caro adonyo. Ah, itu bagi yang dasar agamonyo yang perlu didudukan. Kan bagi urang tu peluang. Ado bueklah analisa bantuak ko ka bantuak iyo bana. Mohon maaf lah bapak-bapak, ibu-ibu, tu soal kepercayaan tu. Lai picayo aja tu malah. Kadang tasugesti sakali. Ambo barubek. Iyo istilahnyo, ambo sarjana lah. Barubek ambo ka ma, nan sasuai dek ambo tu bidan. Dulu ado bidan dakek simpang anu. Ka situ je nan sasuai dek. Ubek e, ubek anu aja tu. Ndak kayak apo namo tu, ubek nan anu. Itu kitu taruih empat namo je. Tapi sugesti anu ambo dek. Lain lah barubek ka dokter, mungkin ndak sasuai ubek e. Resep-resep e agak tinggi atau baa gitu. Akan tagantuang badan awak masing-masing, kemudian yo kesan awak. Kalau takah tu, kan carito tadi kan mati ubek, itu kan barang namonyo babuek, badesain. Iyo, tapi bakecek tu image. Ambo sabananyo kalau ambo bangun lo image sakah tu, ambo buek desain ibu-ibu tu main bisnis, Bu. Urang mangaleh, mambuek konstruksi selera konsumen itu, mangaleh didesain. Dibuek parkir oto banyak-banyak dulu. Dimobilisasi konsumen banyak-banyak. Ah, kecek urang, "Oh, lamak makan e mah. Ah, lamak e, banyak urang makan situ, babari-bari oto deh." Itu namonyo by design. Salero ko kan persepsinyo ko, perasaannyo nyo. Tamasuak lah itu, kalau urang lah picayo tu ndak ado tu lai rasional, ndak ado lai. Ndak ado analisa lai. Rugi dek ambo, urang kan lo banyak lo picayo bubek ka ambo lai tu contoh e. Kok anu lo ko, mau agiah je. Ambo baco Fatihah je, ah, minum je. Ah, iyo, Ko. Ambo mah banyak pengalaman tu. Ambo dulu kan sering main kurua, mau ubek-ubek binatang. Jadi ado Cino, anaknyo lah saminggu paneh dak ilang-ilang gitu. Tadi keceknyo di induaknyo, nyo tasapo mah, keceknyo. Ado lo tahu nyo tasapo ko. Nyo tanyo ka ambo, "Lai pandai ibu mambuek, anu, Bu, untuak sapo-sapo ko?" Jadi tergelitik se ati ambo waktu tu. Ah, jadi bisa, cek ambo. Jadi, apo saranyo, Bu? Ambiak bareh saketek, cek ambo. Ambiak agiah kunik, agiah aia. Asok lah ambo waktu tu. Apo tu itu yo ambo manu, yo ambo manu se. Sabananyo ambo, sabananyo untuak, rasonyo untuak galak-galak. Tapi nyo dek lah serius. Ambo bacoan sajo salawat Nabi. Salawat Nabi, apo, sagalo macam. Ah, tu mambuek, maambiak aia tadi tu, ambo sambuahan ka anaknyo tadi. Ah, tapi salahnyo je mangalo kunik ko, kuah. Tapi ambo pikia mungkin tunduik ko antibiotik jo kan. Ambo balah tunduik tu, baru angkek kaniangnyo, anu sagalo macam. Ah, campakan, jar ambo kan, campaknyo. Jadi, jam-jam bara yo, ndak salah jam 8 malam lah. Terus nyo telepon ambo. "Oh, Bu," keceknyo, "Jepon lah sehat," keceknyo. Sampai kini nyo picayo je. Ambo carito lo lah tagak. Ambo sampai kini, dunsanak dari dakek-dakek rumah, sampai kini masih, nan ma nan sakik, masih timbang-timbang kunik. Ambo mambaco, ambo bacoan doa, bacoan salawat, baco iko. Memang sugestinyo tu nyo sembuh. Iyo, silakan. Sampai saat kini, tanyolah tu ka anu, samo japa anak-anak nan dakek-dakek rumah, anak adiak dalam rumah, etek. Itu doa. Dia, kalau di ambo, karano dek guru ambo maaja, itu adalah doa, dan kemudian tadoa sakali. Pado saat awak mandoa, dagiah sugesti tu Allah berikan kesembuhan. Samo jo nan lain, urang tu pai ka dokter, pai nan lain. Kalau ka dokter, mohon maaf lah ko, ya, 60 ribu se lo kecek. Kalau di ambo ndak ado doh. Pokoknyo ado kunik, ado kayak pisau lah. Sarang-sarang lalok tu. Ah, ado gindo cek lah, anu cek, kunik lah, gindo lo kunik ko lah. Jadi banyak tu Cino-Cino, tamasuak notaris. Ya. Iyo, di ambo kato-katonyo bisuak ko, kok ado lo Cino notaris ko tibo lah ambo simbang lo. Kok magiah pitih 100 ribu gai, 1 juta ambo timo, ndak ado masalah lah. Antah kok ado lo nan ka matimbang ko, agiah lah ambo agiah lo tu mah. Jadi, anak-anak ambo, suami ambo galak nyo kan, tapi inyo lah picayo. Nah, jadi bagi awak, awak bukan soal anu, mangko ambo mancaliak dari substansinyo. Substansinyo bahwa awak manusia ko disuruah badoa, awak disuruah barubek. Ha, barubek. Nan ubek, kalau nak ubek profesional, tantu ka urang yang punyo keahlian. Kalau di ambo, tantu tu doa doanyo. Doa, kemudian memberikan harapan dan kesembuhan, bahwa nan bagi kesembuhan tu adalah Allah. Ah, ya, babanyaklah bagi, karano memang kalau bagi awak mangaji tasawuf, mambacokan kalimat thayyibah, mambacokan kalimat basmalah, mambacokan salawat, mambacokan Al-Fatihah, itu kekuatannya luar biasa. Ah, mangko, ya, mohon maaf lah, sasadang anu, datang sakik, anu, di anu, kunik, nak kunik awak ke, mah kunik lah dibawa masiang-masiang lah, jo pisau dibawa sali. Jo pisau, jo kunik. Itu sugesti. Justru itu baik, supayo urang ko taruih lai takana jo dek Allah Taala. Tapi jan beko dek kunik lo cegak, itu dia ndak buliah. Ah, dek kunik lo cegak, kemudian dek anu, timbangan sapo-sapoan dari ungku lo, ndak buliah. Itu kan wasilah, hanyo media ubek nan awak makan sandiri tu wasilah. Itu baso lamo jo baso kini tu kan berbeda. Dulu tanpa malakodi. Ini seru kan? Ayo. Ya, sama, kan itu artinya tu. Namo lebih modern. Jadi, hal-hal yang seperti itu, itu soal nasib-nasib lo nyo tu. Soal nasib-nasib lo nyo ado yang viral. Ah, jadi contoh ambo beko kok ado lo dapik lo beko konsumen agak badagok, eh. Ha, viral lo sakali. Ha, nak tatampuang parkir di rumah tu terus lai. Lah urang ka kayo dia lai tu. Ha, kok ado lo tagak tu kan barasiah aja tu. Lah, intinya adalah, kok kaji awak tadi baru, ha, manyambalih. Ha. Jadi, manyambalih, tetap niatnya adalah takarub karena Allah. Nah, kalau nan takarub karena Allah, kemudian setelah itu, ya, kalau untuk menolak kejahatan-kejahatan jin, jin nan jahek kan ado. Nah, itu tidak haram. Tapi kalau sangajonyo memang untuk menghadirkan jin, tapi hong, barohong, den, baraden, angkutiang, den, kuti, den, ya, tu haram. Dagiangnyo tadi menjadi bangkai. Lah, saketek tu je, Bro. Barangkali itu yang dapek kita diskusikan pagi kini. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.